joto no polio ta hambai joto media rok no unis amtolo gulaga tini bisingo kalajak khai kaba Bidhan Sabha kan Nolsor Bidhan Sabha kendro oroni Rampodo Kalaparao sung tini phungni chimik dur to dur khalai tei oron public rok bai malai hingke tei sini flag sini bubagrani bwskang ni choba joto no saimono mia election declare khlaikya haibano mo mia election declare khlaiyapano agini simingno oro tini sung khalailainen kok tongmani mo election declare ingya phano sung tini khalailaikemo by the way haibano mia election declare khlaikya haibano sung chin program no narakha jari naragoi sung tini abono o jaga chini worker rok bai chini oro block president mo tongo chini Rajan Tripura joto TISF ni chini worker rok bo tongo hingke sung tini dur to dur khalaiman pore oro flag kainai pore sung chini warriors rok bai sung oro kisa samung khalajak samung khalailainai chini kok salainai bwskango bahai agolainai bahai bubagra no logirlainai abono teinai alochona khlailainai tei omono chini oroni support nanai sungje bwskango bo sung bubagra login tongnai sung kuno party ni porolubo no thangya kuno party phainai sung oro bujuk phaifano sung thangya chini Greater Tripura Land chini Tripura Sai Accord chini 125th amendment omono bwskango teinai no sung bubagra no logirui thanai hwnai sung samai tangjak uchu salajak abono teinai sung kisa tini oro rally khlainai panda khlai tongo 19 amtolita norni taklai bo bahairo election mani bisiti bo bahai 19 amtoli golagate kuno wana nakrei thangnan se tebu kabang bud bai oro jespano candidate dengthung bobagra jano chongoi ruthung je candidate manai bono kaplangnai kabang bud bai agini sai samani sai pano thangnai bud ni sai pano kabang bud mari bai kaplayong na oro kuno wana nagngai kire Jomari sal to sakler ka haipon adino gage goria ni sal kalai tongoni abono tuitam sanamo abono teinai ang bo ungko khlaike kaisa chithi toriya ko chini bobagra bo abono against khlaika protest khlaika ga abono ang mo masaka Durga Puja puru election ingya Eid puru election ingya Christmas puru election ingya Kali Puja dino election ingya tangai chini Goria Puja puru ka angke ingnai abgi o Tripura rajoni borok je election commission rok borok abo nanjani dorkar nangmani nanjani nangka ang appeal khlainai abono tiksa sekang pisugui mane 12 tarik ba 11 tarik rok khlaimang kangke belanyo sanai request khlaio ang abono khlaike sanai karon abo chini Tripura sabai a goria mthai ut purut babe jottono mani abono adini chini belai busy tongo abono jodi agugri mangkangke sanai abono chini party ningai sayamo ani byaktigoto ngi sao chini party ningai sanai chini bobagaran sanai abon hamba